Maar huilen mint die welly. Mijn naam Serini Gal, story wacht in kuski. Delg nou riet ik heel, ik loo het story wacht aan mijn orkreeuw. Story am heel, en kochi ei pyjamas, ne jungle a bolgi, en mynd am dro i'r sarkas. Plwmpa deryn gyda cyw ar kangaroo. Streion yn nos i sŵn y gwd i hw. Mae'r hael yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i di cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd cyw. Helo bawb! Dach chi'n barod am stori fach hapus? Wel, dewch! Grewch eich hun yn gyffyrddus. Roedd Bolgi yn ista yn y gigin, yn syllu ar rhywbeth bach, bach du ar y bwr. Na, nid pryfyn oedd o, ac nid cyrensan oedd wedi glanio yna chwaith o un o gacenna ffrwytha blwmp. Yn sydyn, neidiodd llew i mewn i'r gegin. O, fan enw ti, meddai wrth Bolgi. Dwi wedi bod yn chwilio amdana chdi ym mhob man. Dwi wedi ffeindio Bolgi, cweiddodd llew ar draws y tŷ. Yna, dyma Jungle, Cyw a Triog yn rasio drwy'r drws. Be ti'n neud efo'n un ar ben dy hun bach? Gofynnodd Cyw. Dwi'n edrych ar fy anreg i. A tebodd Bolgi. Pa anreg? Holodd Jungle. Gan edrych o gwmpas. Allai'm gweld anreg yn un man. Ond mae o fan un. Ar y bwr. Lle? Gofynnodd Jungle. Fan un, meddai Bolgi gan bwyntio at y smotyn bach di. Be yn y byd di hwnna, gofynodd Jungle. Hedyn, meddai Bolgi, geisio'n anreg gan y ffarmwr, ac mi ddudodd bod yr hedyn yma yn mynd i dyfu i fod yn flodyn arbennig. Mi fydd o mor felyn a dy fwng di llew, ac mor dal a chdi, Jungle. Waw! Meddai'r anifeiliaid gan syllu ar yr hedyn bach di. Pwy feddylia bod rhywbeth mor fach yn mynd i dyfu yn flodyn mawr? Yna, hedfanodd deryn i mewn i'r gegin a glanio ar y bwr. Roedd hi'n cario bloda yn ei ffug. Dwi wedi casglu bloda i chi o'r ardd. O, diolch deryn. Dwi yn mynd i dyfu blodyn yn yr ardd. Meddai Bolgi yn wen o glust i glust. Syniad hyfryd, meddai deryn. A ffwrra hi unwaith eto, roedd hi'n deryn bach prysur iawn. I ddeud y gwir, dwi'n mynd i blannu fy hedyn i rŵan, meddai Bolgi. Ond, wrth iddo fynd i godi'r hedyn bach o'r bwr, sylwodd bod o wedi diflannu. O na, dod o ddim ar y bwr, a dod o ddim wedi syrthio ar llawr chwaith. Chwiliodd a chwiliodd Bolgi a'i ffrindiau amdano ym mhob man. Ond, da chi'n gwybod be? Ar ddamwain, oedd yr hedyn bach di wedi glynu i droed deryn. Doedd ganddi hi ddim syniad, ac hedfanodd fri uwch ben yr ardd efo'r hedyn yn sownd i'w throed. Yn ansydyn, daeth yr hedyn yn rhydd a syrthiodd i lawr ac i lawr i'r ddaear a glanio yn yr ardd. Aeth sawl wythnos heibio, a meddyliodd Bolgi bob dydd tybed be oedd wedi digwydd i'w anreg arbennig. Yna, un bora, wrth i'r anifeiliad fita i brecwast, edrychodd Cyw drwy'r ffenast a sylwodd ar rhywbeth melyn taw yn sbicion tu ôl i'r sied yn yr ardd. Bolgi, meddai wedi cyffroi'n lan.
Dwi'n credu mod i'n gwybod lle aeth y hedyn bach di. Dewch, brysiwch. Rhythrodd pawb ar ôl cyw allan i'r ardd. Yno, tu ôl i'r shed, roedd y blodyn harddau a welodd bulgi erioed yn ymestyn yr holl ffordd i fyny at yr hael. Blodyn yr hael. Ddudis i byddai'r petala mor felyn a dyfwng di yn doch ew a'i bod i am dyfu mor dal a chdi jungle. Ond sut yn y byd nath y hedyn bach i lanio yn fanna, gofynodd bulgi. Doedd dim syniad gan yr anifeiliad. Roedd hi'n ddirgelwch llwyr, ond da ni'n gwybod ydan. Fan mae'n hwyr ac yn dechrau nosi, does dim byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Nos da, bawb! Mae'n amser mynd i gysgu. Bydd stori eto rhyw drwrth i ddi nosi. Nos da o fyd cyw. Bydd stori eto rhyw dro gan y cryw. Ie, nos da o fyd cyw.